Tamassi. Innarluutillit. Ulluanut atatillugu assassartaarnikuuvugut. Saqqummiisillutillu. Tamassi tikilluarit. Tikkuaraakkit. Ornillugu. Nalunarpat? Kalaallisut nalunarpat? Oqaluttuarilaarsiuk una qanoq nassaarisimanersoq. Una pappiliaq silami sinittoq pissaarivara taavalu. Una ersikkami assilissami sartorpara. Unalu, una tunavara aamma unalu, una. Aamma uumatungaani. Ai, torraasorujuugami taanna. Aajuna sapakkanik samaara. Una. Kuno issigiga. Aamma aana. Istakku issigiga. Ajoqaamik naammassinngitsoq. Ila, oqaluttuarniarit. Mersorfimmi. Nuannertorisuu. Nalunarpa? Nalunarpat? Aallaqqaammut. Kusanaq. Kusanaq. Akisinukua. Aamma tuusussaaruaq. Maanna naammassissutit akiusinooraartakkut. Ootus. Naa, qanoq tigullugu? Ai, imaattuussagaluarpoq. Ai. Baik. Qujanaq. Ilaqartut. Taamanna takutinniartigu nivinngaravit. Aamma maanna assingi takutitassat. Miittoqaat. Ilassat. Una. Qaqqamiilluta. Qanamma eqqarsaatigeriataarakku. Oolarpit. Oola. Torrallassimamassorujuk. Pikkorittutit. Aamma pooriliorpugut. Aamma pooriliorpisi? Aa. Ikattorpassuarnik. Immikkut poortorpara. Aa, nammineq katersorfinnga atortussatit? Aa. Pikkorik. Una qanoq iliviuk? Ja. Unami. Angani atorfiup aggaliini apersuineq naammassivoq. Apersuisuuvoq. Amerlanerorpoq Petersen. Bye. Petersen. Unami. Det er rigtig fint, Bette. Det er det nemlig. Den er rigtig fin. Assi takulaariarlugit tamatta ukua toqqarpakka. Aa. Taava illit suna sanavit? Uanga aajuna. Aa. Nioqatereeratsigu uunippukkut taaviniarsarisugut una. Aa. Imatut sammiga. Tassuma sammiga. U, L, A, Aana P. Na, P, K, D, K, P. Paalo, Unut, Uanga, Taalinnguaq, Taava Uulaava. Pikko. Taava taamaaleriarlugit qalipappagut. Piaati, suu atorpisigit? Pilattu. Pilattu. Uku ersipput. Suleringavit? Tassa makku teknikeri uanga atorpaannga teknikeri. Makku aaqqissorlugillu ersitsit tamaasa aaqqippakka assilisuullungalu assilisaamakku aappakku. Aa. Assilisakka. Apersorlugillu? Aa. Qanittumi naaqqammerpoq apersuinera. Aa? Qanittumi naaqqammerpoq apersuinera. Aa. Kui. Ilinniartitsisut uka makku naluleqqagai uanga aaqqippakka. Aa. Nammineq ikkussorlugit? Aa? Nammineq ikkussorpigit? Aa. Oi. Siullermik suliaqqaarpunga uanga immaqa Amersuup akisiliat. Aa. Ikani. Takusarusukkutsigu. Takusissuaq? Aa. Aa, makku. Una atuaqatimma, taava una. Una, taava una. Atuaqatimma. Taanna ila piareersinngitsuungaat, piareersinngitsuungaat. Aa. Aallaqqanerani ukua uagut piareeratsigit. Aa. Pingasunngormaangunarpoq naammassivamma. Nuanneqaaq. Mersorfimmi mersoratsigu qunnunakujukkaluarluni kisianni ilikkarpara. Aa. Sajunnarnermut. Aa, nalunarpa? Aatsaat misilikkakku uanga mersorfimmi mersorlugu. Imminut kapinissarsuaq ernumanartorneq. Aa. Ja. Kisianni nakkataavatigut qunugujunnaarlugulu naammasseqaara. Naammasseqaara. Una. Kusanaq. Ja. Taava kia kiserisassuaa? Oos, arlaata. Ilaqutama arlaat. Angerlaattussaassuaq. Makku. Nammineq sanaanga angerlaattussaassuagut. Aa. Taamaanngunarpoq. Kimut tunniukkusussuit taava immaqa? Usutam isak. Immaqa uagut tamatta ilaqutariit illumiit tamatta pigissuarput. Siniffissaasinnaassuarmi aamma. Aa. Torrak. Aiku. Aa. Waan sana. Una. Hej, kusanaq. Taava una Beatip tupernaap Jorbi. Tamaviat sinagunannginnatta taakkuninnga. Aa. Immaqa naluara. Taakkua sananerit nalunarpat? Naa. Taamaallaat sanaqqaaleratsigit siullermik una qisuk sioralitseriarlugu taava sukkinnequtai piiariarlugit. Naammassivagut. Sioralitserlugu naammassivara. Taava ippassaq amerlugu aallartippara. Ulloq ataaseq amerpara. Taava piareerlugu. Tamaat. Hej. Nuanneqaaq. Uku atuaqatigiit. Uku aamma ilaat tamatta. Aa. Uanga qeqqaniit. Amernerpaanngikkuara immaqa ullumi pingasuunngikkunik marluk. Aamma. Aa. Assilivakka uanga. Aa. Taava ilaasa sapakkani issuarlugit kiinnatik. Imaattornikuuaat. Sisamanngormat. Aa. Illit assilisaqattaarlugit inuttaajaat. Aamma assilisakka. Aa, una ippassaq aatsaat assilitippoq. Taanna kingusinnerusukkut takkukkami. Siullermik apersuisuuvunga, apersueqqaalerama ikkavim qanoq pineq nalunakujuk oqaasissaarunnartaarluni. Aaqan tusaasinnaassuaq tassa apersueqqaluttoq. Nalunakujuk. Akunnapajullugu uanga akunnagivoq. Nimi nammineq tusaallugu imaluunniit? Ai, oqalunnera apersueqqaarneralu. Apersueqqaalerama oqaasissaarunnartaarluni. Pigami. Oqaasissaaruttaarluni pigami. Assigisaarneruvugut immaqa. Aa. Assilisakka immaqa 50-inissaat. Aa. Taava makkua atuartut ingasut. Aamma aapikku. Tassa assilisakka uanga. Ilai assilisakka. Ilai allat. Pikkorittutit. Ja, qujan. Adu. Sanasaqattaarassi. Nuanneq. Nuanneq. Assilisakka aamma. Nuannisaarat. Nuanneq. Aa. Nuanneq. Sanaasi kusanat. Nalunarpa sanallugit? Naa, sanaatit. Qujan. Pikkorik. Ullumikkut meeqqat saqqummersitaat qanoq sisumi ingerlanikuusigit? Sapaatip akunnera sinnilaarlugu. Innarluutillit ulluanut atatillugu suliaqarnikuugatta, saqqummersitsinissarput siunertaralugu taava efterårsferiarnitsinnut ikkunnikuugatsigu. Taamaalilluni piviusunngorpoq, qujanaq. Tassa malunnarpoq aamma meeqqat suliassat saqqummiullugit assorujussuaq nuannarigaat. Aa. Taamatut erinigissuttarsimassapput saqqummiinissaminnik. Suu. Nuannisartorujussuupput ima, specialiutigut quliupput tamakkerlutik. Taava ataatsimoortannginnatta ataatsimoorlutik tamatta kisianni massakkut ukua suliavut eqqarsaatigalugit ataatsimoornerulluta suliaqartarpugut. Nuannisartorujussuusarput. Aa. Taamatut saqqummiinermi malunnarpoq aamma angajoqqaaminnut takutikkusukkaat suut suliarisimanerlugit. Aa. Tassa qaqutigoorgaluartoq immikkut sammisaqaraangatta angajoqqaat tamatigut akuutittarput saqqummiinermi.